people. Good morning, good morning to you all. Happy new month to every one of you. Happy weekend as well. Today is the birthday of our brother, Comrade Tony Kabaka. As una know say Comrade Tony Kabaka dey celebrate him birthday today, we say make we carry the video come wey him don take start to dey prepare, because there's a lot to do today. You know, so on this particular video, so una go see when our brother Comrade Tony Kabaka, he dey dance, because una know say they say who get life, who get good head, na him suppose dey celebrate. If you dey life and na your birthday, enjoy yourself, celebrate yourself. It's very, very important, because nobody is guaranteed tomorrow. Nobody know wetin go happen tomorrow. So celebrate yourself, even though na you, you no get people surrounding you, buy wine, drink am. Tell God say you appreciate am for wetin he don do for your life, because they say all those people wey dey die every day, no be say we better pass them. So the truth of the matter be say we need to appreciate ourselves, love ourselves before we dey talk of other person. If you cannot love yourself, it's difficult for you to love anybody. That's just the fact. So today now is the birthday of our brother, Comrade Tony Kabaka. We, Naija Watch team, we celebrate am because na our Edo son, na our brother. So we join hand to celebrate am. So, but meanwhile, we carry this video come give una. This one now was covered by our brother, Comrade Emmanuel Aigbogun. Na him cover this one for us. Make una watch this video, make we take am from there. birthday to you. Thank you. Princess Upper. Catch you guys later. People, yes, that one na our brother, Comrade Tony Kabaka. Now see the way he take dance, no be small. Comrade Tony Kabaka dance, he let everybody know say he's very happy today because today na him day. We say we'll carry this video, we'll come give una, my lovely people, Naija Watch family. Happy weekend once again. Thank every one of you for joining us. We get more video for una today. Make una subscribe to our channel, Naija Watch. In case whenever we dey live like this or we upload video, you'll be notified. We appreciate you so much. I beg, make una join us, make una celebrate our Edo son, Comrade Tony Kabaka, as today na him birthday. Make una leave am for the comment section. And remember say as you celebrate others, na so God go use people to celebrate you. Make una take care. You go see my face again very soon. Take care, my people, and God bless you.